АлхьамдулиллахӀ! Къинхетаме волу Эла, хьоьга дехаш верг доӀан чу вац хьуна. Амин бохуш, хьайга гӀийла кхойкхуш болчу бусалба нахана доӀанна жоп лолахь, веза хилла волу сан Дела. Я Хьабиб Мухьаммад! Мухьаммаде кхаъ баккха! Долош дерзош ши салават диллина, шина салавата юкъахь дехна долуш долчу хӀуманна хьайн умматех волчу стагана жоп лур ду аьлла, Жабраил-малайк охьа а доссийна, Мухьаммаде кхаъ баккхийтина Эла хьо ву-кх, веза хилла волу сан Дела. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дела, ахь даларца бен тхан хӀумма а дац хьуна, хьоьга дехаре даьхкина тхо, къинхетаме Эла. Хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, иштта тхан мискин къираат айхьа къобалде. Оха мел кхайкхинчу массарна равхьане а мел дӀа а кхочубе. Цунах мохо а бе, цунах сагӀа а де. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь верг балех, гӀайгӀанех, сингаттамах хьалха витахь, Дела. Балехь, гӀайгӀанехь, сингаттамехь воцу верг даржехь, мулкехь лакхаваккха, цунах царна массарна Ӏамал-Ӏибадат де. Я Рабби, царах къинхетам бехьа, тхох къинхетам бехьа. Кхана царна тӀаьхьа дан хазна ца довлуш долуш тхан къиношна гечде, тхо декъалина де. ИлахӀи, я Рабби, къинхетаме волу Дела, ахь лазар делла, лазаро лаьцна, лазаро тоӀийна бусалба нах дукха бу-кх, веза хилла волу тхан Дела. Дела, хьан къинхетаман комаршо сов яккхий, зама ганехь йолуш айхьа цаьрга бала баллалахь, зама ганехь ерг айхьа лазаран балех хьалха ваьккхина хилла волуш волчу Айюб-пайхамаран хьакъан дуьхьа лазаран бала байбе. Веза хилла волу Дела, цуьнан ламаз дан ницкъ кхачийтахь, марха кхабан ницкъ кхачийтахь, бусалба нахаца мажлисе хӀоттон цуьнан дегӀана могушалла лолахь, веза хилла волу. Дела, хьан кхелаца тӀебогӀуш болу балале собар лолахь, кхелана ризван лолахь, ниӀматана шукур дан хьекъал, кхетам лолахь тхуна. Я Рабби, хӀинца айхьа тхуна еллина йолуш йолу къинхетаме ниӀ тхан гӀелалле, тхан мискалле хьажий, даиман айхьа еллинчохь йитахь. Тхоца эхь ма лацахь, тхуна оьгӀазло ма ехь. Къинхетаме волу Дела, мискачу нахана бакъо йохо уллохь гӀерташ болу нах айхьа дуьненна, къематденна хьайх дӀахедийна бацахь, церан даг чу ийман доттахь. Дуьненна, къематденна айхьа хьайх уьш дӀахедийна белахь. Хьабиб Мухьаммад, хьан элчанах лата арабевлча, Ӏутбат бохуш волчу бусалбан динан вашо, Мухьаммад вайн динан ваша ма вара, ма лата вай цунах аьлча, оцу Ӏабдуллайн боберах кхера а кхерина, Ӏам жуьра лазна хьо велахь, вуха верза магар ду хьуна аьлла, Абу ЖахӀил Ӏен ца Ӏийна, Абу ЖахӀила тӀом болийначу дийнахь, оцу хьан сийдолчу элчанна делларг санна, мискачу нахана орца лолахь. Мискачу нахана бакъо елахь. Я Рабби, везан Дела, цу дийнахь Абу ЖахӀил санна, хьан дин дохо юкъ йоьхкина хилла болуш болчу нахана бакъо йохо елахь, уьш тахана дуьненна, кхана къематденна хьайна гергахь юьхьӀаьржо хӀуттур елахь, веза хилла волу тхан Дела, я АллахӀ. Я Рабби, веза сийлахь хилла волу тхан Дела, тхо гӀелачул гӀела, мискачул миска, хьан гӀелан заьӀапаш ду хьуна тхо. Арахула лелачун ницкъ дикина дехьа, цӀахь болчун дог дикина дехьа, дагарчух кхио дехьа, кхерачу балех лардехьа. Элчано дог дахначу диканах дуьненна, къематденна тхо хӀоттахь, элча дукха кхерина долуш долчу вонах дуьненна, къематденна тхо лардехьа. Къематденахь айхьа тхоьга хаттана долу рицкъ дуьнен чохь тхан кара ма даийтахь. Оцу рицкъана тӀаьхьа хьовлхина, оцу рицкъа тӀехь къахьегна тхуна ка ма лолахь. Айхьа тхуна делла рицкъ шайтӀанна дакъа доцуш дитахь, рицкъ бакъахьарчу новкъа хьовсо тхуна хьекъал, кхетам даиман лолахь. توكلت على الله. توكلت على الله. توكلت على الله. Тахана хӀокху дуьненна, кхана къематденна тхан болх, амалат, Дела, оха хьоьга дели. АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна хастам бу. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة.